ka yi ko shɛli di yɛn leei m maŋ zuɣu. M ma biɛrimi ka n ka yiko di yɛn galo nyɛvili. Ka di ti alaafee. Ŋɔ zaa sani ka di yina. Di ya n imani n sura n duuma na deemi n nyɛvili dama n lan ka bukaata shɛli dunia ŋɔ puuni. Hakinyeli nengu katai Lambi nyevilia Hachinyeli nengu katai Yoruba nyevilie Zungo yidwele iyuria Iyankong la lamba Mi yidwele ilamba nwele Iyankong la yurie Kasura mi adamma Nsasi imani Ngoma nguna mankuto deli Biya imani Nsura nduma Ya demenya vulia Damalaka bukata shali dunia ngopuni A mi pɔri pam a ku tooi ʒiya ka a noli niŋ yo bihim ŋɔ ka a yɛn wuhiri a laamba a suhu ni bɔri shɛli. Ŋuni n-nyɛ a, a daba la? Ka ti wum ni ŋuni ka a bɔra? Tinim ŋɔ m mini a ma tinim mi binshɛɣu din viɛli ti a. N chaŋ ti pii binchɛra nti yɛli ni dini n-simsa. Zuŋulla ka yi ko shɛli di yɛn lihi m maŋ zuɣu. M ma biɛrimi ka n ka yiko di yɛn galo nyɛvili. Ku tooi zaɣisi n nambu noli mi bɔri n yuri di mini tu shɛli polo n nam baŋ ka lahi Di sura mi ya damti n saɣisi ti imani ŋɔ maa ŋuna man ku tooi deeli di ya n imani Ti sura mi na damti n saɣisi ti imani ŋɔ maa ŋuna man ku tooi deeli di ya imani. N sura n duuma ya deemi n nyɛviliya Damalaka bukata shɛli dunia ŋɔ puuni N sura n duuma na deemi n nyɛviliya Dama n lan ka bukata shɛli dunia ŋɔ puuni. Mufida ti ni pa pahi na ŋɔ ŋuna ni chɛ a ʒili ka chaŋ Bilal ni yiŋa nti nya daliri shɛli din chɛ ka yɛlli ŋɔ maa paai ti ka ti be ashibiti maa ni hali ka bɛ ti discharge ti ka o napɔŋ bi vuuna. To maa Raziya pun yɛli ni o ni kana ti zaŋ ka yi labi bɛ yiŋa. So daa ka n tirisi chaŋ Bilal ni yiŋa. So o shia ka n chaŋ ti meet o ka labina. Di chaŋ. M bi bɔri ni so chaŋ ti nya Bilal. N Duuma Naawuni ni niŋ ma shɛm maa, m paɣiya. Bilai zuɣu ka n ti ʒini ʒii shɛli ŋɔ. Bilai zuɣu ka n kɔŋ m ma. Bilai zuɣu ka n ʒiya zuŋɔ n-lahi ka naba n ku tooi chaŋ. Di zuɣu m bi niŋ yɛda ni so chaŋ ti nya Bilai. Di chaŋ. Di lahi tum ma biɛrim pam. M baŋya ni o daa bi bɔri ma. Dunia zuɣu ka o daa bɔri ma, o daa bi bɔri ma. N lan ka m ma. Lan ka ma n kanna ma a ni kuli lihiri ma wula ka yi niŋ di wula ka yi niŋ ŋɔya lihi ma. Mufida, paɣa n suɣilo di kara mini ka a kara Chɛ ka n chaŋ n-ti mi ti Bilal a pa shɛli din tooi nyɛ yɛtɔɣ shɛli n-gili ka o bi tooi kana maa. Whatever be the case, n yi chaŋ ma ni baŋ. Yɛtɔɣ shɛli bi mali o di chaŋ. Yɛtɔɣ shɛli mali Bilal. Yɛtɔɣ bɔli di yɛn muɣisi o ka n ti nya accident do ashibiti ni ka o bi kana ashibiti maa ni. Yɛtɔɣ bɔli muɣisi o hali o ba yi kpi o naan suhi ba ka ka ti nya ma. Taaifa tum di chaŋ ba ni mali shɛm n mi mi bi niŋ Bilal yɛda dunia ŋɔ hali ni biɛɣu ni chiyaama. Biɛɣu ni chiyaama n Duuma Naawuni daa n-je ti mini Bilal. Mufida. Wula ka yɛn niŋ? Ni labina. I'll come back. Wai Naawuni. Duuma Naawuni a di kuma paai ma maa zuɣu di daa so. Ni shɛba ku tooi ku bukaata wula ka yi ni di wula ka yi ni nyu. So kani yɛn gbaai sɔŋ ma ŋɔ yɛn sɔŋ ma. Wai. No, kaman bila a ku bi mali. Kaman bo zuɣu ti zuŋɔ dabisili maa la m-bala. Bira bi kɔɔla a. Di yiɣisiri n suhu fari. A mi ni n yu Mufida gari a ni yu Mufida shɛm. Ka a mi ni nyɛ ninvuɣ so m bi lɔri alikauli ka yiɣisiri li. Ɛɛn, bɛ daa kooli ma, ka n yɛli a yɛtɔɣa m-baŋ ni yɛn niŋ shɛm, ka kpe nti yɛli alahiʒi mini a ʒiya. Ma, ma, Radia n-kooli ma. Ni wula? Ni Mufida nyɛ accident. Ɛɛn? Accident? Ni wula? Kpahim ma ni Mufida ni bɛ yɛli ni o leei bari. So nimaani ka n chaŋ maa, Central House. Zalima, zalima. Ka o Mufida nya accident bilahi ka a kɔŋko yiɣisi ni a zo ŋ-ŋɔ chaŋ. M birim mi la. Kana ka I'm ti chaŋ. confused. Ʒi ʒi n-guli ma. Bilahi, Ai, wula? pa, eh? Wula? Wula, aji. Bilahi, m baaji pa, m baaji na. Ai, baaji a chana ka tɔɣi baaji. Ni leei o paɣa maa. Bo bo bo. Paɣa maa nyɛ sarati ka di mali yaa pam gba hali ka dɔɣitɛra nim maa yɛli ni a bi timdi o ku lan tooi chaŋ ni o lɛbi farigu ka bia ŋɔ yiɣisi chani o kɔŋko n ŋɔ chandi a tooi chaŋ a puuni ka yɛn yo maa baaji na ka ti chaŋ ti chaŋ ka Wa kun to ne gbaru ka yiɣisi niŋdi kirikirikirikiri chini chana. Hey! Hey! Ʒi ma yaa chana. Gbarigu ka nyin chana. Wan to le gbarigu ka ka chana. chaŋ ti nya din nyɛ shɛm. N nya din nyɛ shɛm wula? N ni mali yaa pam a Bɛ zɔrila suma bɛ kpe miri doli ka o leei gbarigu. Gbarigu ka o leei maa. Ma mi bi bɔri gbarigu n yili ŋɔ. Maa man paɣa m Bɛ a paɣa wula? Come on, a paɣa wula? Mira, niŋmi hankali. Nyin napɔŋ bi vuuri shɛli. Oi, ni o tooi leei gbarigu. O leela gbarigu maa. Nyama dɔɣitɛ ni bɛ suhu ka bɛ zɔri ka yɛri maa. Gbarigu ka o leei maa. Ma mi bi bɔri gbarigu n yili ŋɔ. Maa ma o leei gbarigu m paɣa maa. Pa yili ŋɔ kana zuɣu. Bɛ deeri gbariti yili ŋɔ. Gbarigu mi ku tooi be yili ŋɔ. Jima. Jima. M ba maa n chaŋ. Wai kpiiri! Hey! Tom poya ka bɛ labisi zaŋ maa napɔŋ vuu sambani ni ka nya binshɛɣu ti yɛn deei ba. Yim sambani ni ka nya binshɛɣu ti yɛn deei ba. Chua! Ka bɔhi, Oi, a fulo gba ka ni yili ŋɔ? Alhaji mi o paɣa m-bala maa ka di niŋ o ka ni kpɛm peegi o kɔŋko bahi ni o chaŋ ti nya nya mari kanni ni. Di zuɣu ka n yɛn mini o chaŋ ti chaŋ ka ti di nya din nyɛ shɛm. I bɛ chaŋ gba bali ti nya din nyɛ shɛm. I bɛ chaŋ gba bali ti nya din nyɛ shɛm. Bɛn kuli yɛli shɛm maa, yi pun baŋ din nyɛ shɛm maa mi jɛli. Di zuɣu m bi bɔri li. Zaŋ a napɔŋ vuugi ashibiti maa ni ka nya n-nya binshɛɣu din yɛn deeg a. Ɔ, a gba di tu ni a be kaman ninkurugu biɛhigu. Be kaman ninkurugu biɛhigu. Di chɛ ka bia ŋɔ yɔhinda bɔri ni o saɣim maa zuɣu. A nini ni dɔɣi bia ŋɔ ka ku tooi o din tu kamata shɛm, ka o yi bukaati yɛla shɛli di ka nyɛ kpuɣira. A ku yiɣisi chaŋ ŋɔ, a yi chaŋ ti ka ti ʒiya ni kaman o di ku nyɛ binshɛɣu kam ka yi zaŋ o kuna yili ŋɔ. Zaŋ o kuna yili dini. Zaŋ o kuna yili dini. Oi! Di ku nyɛ anu anu ka zaŋ a napɔŋ vu sambani ni ka nya binshɛɣu din yɛn di la. O wuhi a ka a baŋ ni a cheechi din ti tuhi a dini. Ka di nyɛla bɔ zuɣu ka yɛ kaman how ka a yɛn kpɛ ti ka bɛ naari kana. Well, to di pa taali ti kpɛm ka n ti mi ti a ʒiya maybe ni baŋ ni yɛn yɛli ba shɛm ti kpɛma. Salamu alaikum. Aisha na an so. Na. A ʒiya yɛlimaŋli alaafee ka n kpɛra maa. A ʒiya yɛlimaŋli Mufida n-daa nya accident ka ti zaŋ o chaŋ hospital. A ʒiya ti zaŋ o dabisi gbaliŋ ashibiti maa ni ka Bilal ŋun napɔŋ bi vuuna ni. A ʒiya ka ti mo hali ka bi ti discharge ti. A ʒiya ni yɛra ŋɔ saha ŋɔ Mufida lɛbila gbarigu. A bi nyaŋ ku yɛri ka n doo n fu o. Di lahi daa bi sɔɣi ma di zaa, o daa yɛli ma o ni daa nya sarati maa shɛm. Ni hali ka dɔkta nim yɛli ni ka pa ni di niŋla nimmohi ba bɛ lihigu puuni din tooi niŋ ka o ti ku tooi lahi chaŋ. O bi sɔɣi ma li zaa, bia maa yɛlimi ka di dii kpuɣi o taali ti yaɣi o ba, o ba ni o bi niŋ yɛda ni o ni pun vuugi ashibiti maa ni balle o nini ayi ti pali bia maa. O mi ku chɛ ka o bo o yubu nti yi sambani ha chaŋ, o bi mi ni o chaŋ ŋɔ. Ka di bi yɛla binshɛɣukam. A ʒiya ka nyɛ bɔzuɣu ka a lahi ʒiya nya ni o di kana ni? Ɛɛ, man daa yɛli ni o di kana. Bahi ni akuya. A Mani n-yɛli ni o di lan kana ashibiti maa ni. Lala ka m mi na ʒɛya m-bi bɔr o min o. O yi zaŋ o napɔŋ yi vuugi ashibiti maa ni, a cheechi dini di ti su o dini. Alhaji Naawuni be n suhigu. Ami. N be n suhimi ka bɔhi. Ka di nyɛla daliri din zuɣu ka a ni o di kana. A ni ku kpuɣi a zuɣu tiri lihi n yili ŋɔ zaa maa, a nya ka di ŋmani nandaamba yili. Di ŋmani social welfare ka yɛn chaŋ ti kpuɣi gbariti na ti niŋ ya. Di zuɣu ka n yɛli yɛn bi lan bɔri ni n nya o mini bia maa. Ma bia maa leela gbarigu bee o? Ka ma yɛn chaŋ ti zaŋ gbariti na nti gbubi a. To a nya asaraachi shɛli ti ni daa yo maa niŋ yɛda bi gbubi a. Yi nyɛ ŋun bɔri gbariti ban sɔŋ o ti. Alhaji, din chɛ ka n dii yɛri li maa, bia maa lala sarati maa sababiya. Di zuɣu chɛmi ka ti kɔŋ o ma maa. Di maa muɣisi ma yɛtɔɣa maa ni. Alahiʒi ka pumpɔŋɔ ti yi kɔhi n-chɛ o la, ka ti yɛn chɛ o zaŋ ti. Ah, ŋɔya, ya ka di nyɛma? Di nyɛma ya? Ah, bee o ni be luɣ shɛli polo maa bee ti yɔɣu ni ka o be maa? Pa yili ni ka o be maa? Ni o yi kpɛrila ni nya ka a bɔra ka a zaŋ o kuli saa yiŋa ka o ti beni. Lala mi ka n na kuli ʒɛya, n na kuli ʒɛla lala. N bi bɔr o mini o zuɣu, n bɔr o mini o biɛɣu ni. Alhaji yɛlimaŋli, according to hospital report maa, di yɛli ti ni bia maa malila puli chiri ata. Zuŋɔ yi doli n yuriya, n yɛn kɔŋ la lamba. O malila pulichira ata bee o? Dinzuɣu ka di nyɛma ya. Ka di nyɛma ya bee ka di nyɛ ti ya? Nyamiya, o beni. O yi ti dɔɣi ni bo piɛɣu tihi la ka bɛ niŋ suuna ka o beni. Alhaji Naa n-din suhiri a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ din ku a yuli. Ka di lee nyɛla bia maa ni kuli maa yɛn lihibu n-yɛn nyaŋ a bee wula? Alhaji, di tiŋ ti maa dee maa pun yɛli ni ti yoli o daasarachi, o niŋ hagalisi ti ti. Yaa daa bi chemi ka bɛ yo o daasarachi, o ti mali pua, ka a shikuru yɛn bo piɛɣu tihi a ni bɛ niŋ o suuna ka a ku zaŋ o na ti tooi niŋ o suuna. A bi tɛha ni lala maa Alhaji din tooi ku a yuli? Hal bɛ dii bɔri ni ti yo asarachi maa pahi gba ti naan yo m-pahi ka o beni ni bɛ bɔr o ti yili ŋɔ. Man ni ku yɛn niŋ je o mini gbarigu, man bi bɔri gbarigu n zuliya ni, m bi bɔri gbarigu n daŋ ni. Alhaji Maka gbarigu n-daa nyɛ o gba. Ni o gba daa ku zali o naba ayi n-chani ka ti ni chani shɛm ŋɔ ka Naawuni ti dahim ba ka o lɛbi gbarigu maa. Ka di nyɛma ya? Ka daa zuŋɔ a ni yɛn naai bi bɔr o maa, ka daa zuŋɔ man gba saa ni tooi ku ʒiya ŋɔ nti yiɣisi ka Naawuni dahima kana ka n lɛbi barigu, so wula ka a yɛn niŋ? A ka n labisi a yiŋa. Laa. Alahiʒi ka a gba ni ku ʒiya ŋ-ŋɔ maa ka Naawuni dahim ma ka a lɛbi barigu, ka daa n labi Naawuni sani. A ʒiya a bi yɔhi ma ka a bɔhi ma lala bɔhigu. A pɔra! A pɔri ni a bɔhi ma bɔhi shɛli ŋɔ maa. A a ku tooi bɔhi ma lala. Ku miri ka lan bɔhi ma lala. Ami. Labima. O yi kpɛrila n nya bɛ o. To a yi bɔri gbarigu maa nyin deegi o ti niŋ a yiŋ yaa. Hee, amaa pa ni n yili ŋɔ. Eh, nyini, man yɛli a zaŋ a napɔŋ vuui luɣ shɛli polo. A zaŋ a napɔŋ n vuui sambani ni. A nya. N chama! Chama! Chua! Ka so a kɔbili ni, nyini n-chɛ ka bia ŋɔ maa be biɛri shɛli o ni be maa. Nyini ŋun zaɣ bili ŋɔ yɛn yɛli yɛtɔɣa ka be n-niŋdi o ŋɔ n-niŋdi o ŋɔ. Wula ka n yɛn dɔɣi bia ka wuhiri o zaashee ka o mi gba yɛn mali o suhuyubu? A! Bɛ niŋ o mi. A ʒiya yiɣisi kpe. Yiɣisima, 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 yiɣisima. Di pala di labi mini a zuɣu na di ku dɔɣi bi viɛlli. Yɛli yi bɔra di bi kuro. Binkpula naa, alaafee ka n labina maa. Ɛɛh, yaa daa ku bukaata ti ma ka yɛli ma ni n di ti buɣisi n-chɛ ka gbarigu ka o kpe n daŋ ni bee ka o kpe n zuliya ni bee ka lala. To n dapali mi n-kuli yiɣisi zani n-nyɛ bipuɣimbil so n-yɛli ni bipuɣimbil maa n-ka ka o ka. To ka bipuɣimbila ŋɔ ti nyɛ sarati n-leei gbarigu. Ka n yɛli ya. Just imagine. Bia ŋɔ man yuuni o mi kadama a yi ti niŋ amiliya ka yɛn zaŋ bi so na ka o ti maani ti yili ŋɔ m-bala. N yɛli ti house girl ka a ti kana ti yɛli ni ŋuni n-nyɛ a paɣa, hey nyama yɛn yɛli a mi di yi nyɛla kaman a diɛmdi m maa, nyin daŋ zo n-yi lala diɛma maa ni ka chɛ a mi ka m bi deeri li. A mi ka m bi deeri li. To nyama, to pumpɔŋɔ ka a yi pa wuhi ni n dahi lali nya Pumpɔŋɔ ka a wuhi ni mani n-su a, mani n-dɔɣ a. Pumpɔŋɔ ka a yi pa siɣi ma, amaa n yi chani kpɛri luɣ shɛŋa polo n-niŋdi shɛm maa zaa ŋuna, a bi siɣi ma, a bi ŋmani ma. Mba. Bilal Mankaya is coming. Mba, it's a mistake. Whose mistake? Afur pam na scam ma. To di ku zaya shɛm maa laa ka n zaya. M bi bɔri binchɛra la zuɣu ka a chaŋ ti bo nɛma yɛl o ni o kana ka a scam maa. To a gbini fiiya. Bilal a gbini fiiya. Ŋun deeni ku nya sarati ka ʒini ka kɔŋ yiɣisibu ka yɛ gbarigu ŋɔ, o lɛbila gbarigu maa. Gbarigu bi taɣiri gbarigu. N fakari maa ŋuna, a mi ka m bi bɔri di yɛtɔɣa. Di zooya a ni kuli yɛli ŋɔ dini ka n yɛn dola ni baŋ ni yɛn kpuɣi so shɛli n-yihi n dapali maa o ni. Kul yihim o. Radia. Ti paana. Ma. Radia. Ma, ate. Na. Ni gɔrim. Na. Na, n kuli a yiŋ be wula. Kpɛhira bu. Gomzi. Ma niŋ ma gafara ka yiɣisi ʒini. Gafara, gafara. Lugu ma. Na. Na n deei suhu ma. Amin. Alaafee ka ti kana ŋɔ. Ma so n deei suhimi ka yɛli a yɛltɔɣa shɛli. To. N chaŋla Mufida ni yiŋa. N ni chaŋ ti nya o shɛm maa di bi niŋ ma nyaɣisim. O ma maa ni ku kani hali ni zuŋɔ, a ni ku chaŋ o ku fɔhirimi ʒiya ka ku kuhira. Zuŋɔ maa ka n chaŋ din ni ka ya yɛn o malinshili ka n lee ʒi o na ka ti ti be yili ŋɔ. Di yi ku niŋ taali, biɛɣu yi neegi m mini o ku maandi tab shaawara. Di ku niŋ taali. Di ku niŋ taali. Mufida di kuhira maa ŋɔ. A yiŋ ka a paana maa, a ba ni a ma yiŋ ka a paana maa, a wumya boo? Ka a ti tɛhi yɛtɔɣ shɛli yaha, kul lihim ma ka be maa, a wumya? Lihim ma ka be. Amaa nyama, n kul yɛn gbib a mi, n-gbib puo gba, ka Radia ŋun ti ŋmanila yili shɛli bia, nyin lee ka n kul dɔɣi, nyin man kul ŋuhi dɔɣi a, a wumya boo? Di tɛhira, deemi o baaji maa kpɛhi. Di kuhira Mufida, n nyɛla ŋun di ni nyari ni ka m ma ŋɔ maa ka o ku niŋda din chɛ ka n gafara yaa ka a zaŋ a nɛma maa kpɛhi ti kana. Mufida, a ni kuhiri maa, a lee yɛlimi ni n ku tooi gbubi a mi bee? A ni kuhiri shɛm maa di bi niŋ ma nyaɣisim. N kuhira, nyama, hmm, oi, chɛla, a ni nya ma ni, a ni kul nya ma ŋɔ, nyin daa nya ma, a wumya boo? N kul yɛn gbib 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 a mi hali ka ka amaŋmaŋ ti yɛn ni oi, ni a daa yoli tɛm ni a ni kpalim be yi yiŋ maa. A wumya boo? Hal di yi ti zani ni mani n-zaŋ mi n nyɛvili n-taɣi ni a ni gaafara ni zaŋ taɣ a, a wumya boo? Ɛhɛin. Mi ka a ti ʒini dahin shɛli kam ti yɛli yaa, M ba ni m ma kpimi ka chɛ ma. A ba ni a ma a ma maa, bani n-nyɛ ma ni kul ʒiya ŋɔ, a wumya boo? A ba ni a ma maa, bani, mani n-nyɛ li. Ɛɛn, mani n-nyɛ li. Di zuɣu pahi n suɣiri o maa, a wumya? Di kum. A ni tooi kpe kpe bee? To chama. Alhaji Naa n-deei suhigu. Alaafee ka n ŋɔ yɛn bɔra m ma. Alhaji deei suhigu. Ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma ka yɛli. M bi mi daliri shɛli din be a suhu ni bee binshɛɣu din tahi li ka a kuti ni a nini ku nya Bilal mini lala bia ŋɔ maa. Di muɣisi ma pam alahiʒi. Alahiʒi a mi kana ti lihi ka ni bi yɛn ni yɛn suhi a ni maa, a mi bi zaŋ o bihi bɛ suhuri n-gbaai taba. Ka shɛli a mi gba suhu n-daa gbaai ma bee so n-daa wuhi a ka a bɔma. Lala n-nyɛ li. M ma suhu gbaali n-nyɛ li. A mi ni kana ti lihi ka bɛ suhu gbaai tab shɛm ŋɔ maa, a di di suɣilo Alahiʒi, di suɣilo zom Naawuni. Naan chaŋ ti nya kaɣiba shɛli ŋɔ maa, di daŋ maa m-bala, Alahiʒi zom Naawuni zaŋ bia maa yubu maa ti ma. N suhir a mi ka o zaŋ bia maa ti ma. To ka o zaŋ bia ŋɔ maa kuna maa, di kɔŋko ka a bɔri yɛtɔɣa maa ka ku mɔmsiri mɔmsiri maa bee wula? Bee dini ka a bɔri ni a yɛli bee ka lala? Eh? You see, kaman Aʒamatu, m bi understand a. Saha shɛli kam zaa bia ŋɔ m maa mi o yɛtɔɣa a yɛn yɛli li a bɔri ni a zaŋ li kaman m mini a ti yurilim din daa pili shɛm m mali li niŋdi example bee mi ka ka zaŋ li niŋ example. Di kana zaŋ niŋ example. Wumma, n daa wumla n laamba yɛtɔɣa ka a wumdi a laamba yɛtɔɣa, dinzuɣu di tu ni o gba wum ti yɛtɔɣa. N ku zaŋ o yurilim maa ti o ka o bahi di zaŋ du gaa. N yɛl o ni yaa, m bi bɔri o mini bia maa gbarigu n-nyɛ o. M bi bɔri o mini o. Lala ka n yɛl a maa, dinzuɣu gbibi lala. Di bɔri ni a baŋ binshɛɣu din tahi ka n je li. Bɔ ka a yɛn baŋ li ka di niŋ? Nazu n-daa be di puuni ka gbambu yɛli ni ʒɛmani sooŋga, ʒɛmani baa n-gbaari o. Man mi na saha maa di be di ko ka chɛ ban gba saha a lihi. Lala n-lan nyɛli, ʒɛmani kpaŋ, ʒɛmani baa n-lan gbaari o. Tɔ di zuɣu yaa ka n yɛl a, a ni a ni bɔhi ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Zuŋɔ ka di zani tariga. M bi lan bɔri ni a bɔhi ma ni a baŋ bɔ lee chɛ ka n kul bi bɔri li, a suhiri ma mi ni n chɛ ka o kuna. O ku zaŋ o kuna yili ŋɔ. O mi mini o yɛn beni, bali ti bi ti beni ka di nyɛla o yɛn bela sambani ni ka o mi be yiŋ ŋɔ. Bɛ bi yɛn beni n-je o mini o. Period. Ku gbibi li lala. A ti lan bɔhi ma lala, a ni nya n sabili. N ku sɔɣa, n nyin sabilim. Buni ŋɔ maa wula ka a nyɛ li? Ka ya ka m ma dandaŋ yibu chaŋ. O ku yimna ka din n wum ni o yɛri ya bayi hankali di ku. Yaɣibu yina la. Imaraba. Zoma di chaɣi nima gbaai ma ka ban kpe du. N kpe du chaŋ polo a ni ʒiya ti nya saamba ka kpɛri. N nya saamba yaɣa miba. Nyama. Ai mufida bɔ bɔ ka. Kai manjala okay fine gbaai ma ka n kpe duu. Di boli ma. Di boli ma. Nyama. A ku boli ma shɛm maa ku chaɣiri sandi maa mira di lan chɛ ka n yuli jina a noli. Di boli ma. Bɔɣa bom na maa ni ŋɔ. A mi ma mi? A na mi n-nya ma? Yaa a mi ma ka bo ni n-yo? Ŋɔ wahi a yuli ŋɔ wula ka a niŋ kana yili ŋɔ? Ŋuni? Hey! Kai! You are sorry for what? You are sorry for what? You are sorry. Na niŋ ma niŋsi shɛli ŋɔ. You are sorry. Na naan dunia naari shɛli ŋɔ. Chɛli n zɔri a ʒi pam. Di zaŋ a nuu kpɛla a yɛtɔɣa maa. Di chaɣiri niŋ mina. Di chaɣiri niŋ mina. N zɔri a vi pam ka nyɛ nyini. Naawuni ni bɔha. Mufida! Naawuni ni bɔha a tooni mini a nyaaŋa. Naawuni ni bɔha n chɛ a mini Naawuni. A zuɣu n kɔŋla n dunia yɛlli kam. N kɔŋ dunia Naawuni. Mufida! Dama m ma nyɛ n dunia Naawuni. A zuɣu ka m ma ti chɛ o jiti. Ka ka ti gba zani na explain. Why explain? Explain ti Naawuni. Di shihi ma. Kuli ya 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 je ni nyɛri nyama. Mufi. Radia. Radia. Mufi. Yizi yiliwa man je ni nyɛra. Man bi suuna ni dila guhi di chiriga. Yizi yiliwa. Jeetɔɣa man pun yɛra vi bɛ mini a sunsuuni pam di kpɛrila a yɛltɔɣa maa jeetɔɣa yimiya yili ŋɔ yimiya yili ŋɔ n lahi je di nyɛ so yimiya yili ŋɔ Abba ni chɛ kum din chɛ a bi yi yili ŋɔ m bi bɔri ni nyɛri ba yili ŋɔ. Hakinyeli ningu katai lambi nyeviya. Hakinyeli ningu katai yurba nyeviliye. Zuŋɔ yi doli n yuriya n yɛn kɔŋ la lamba m mi yi doli n lambi noli n yɛn kɔŋ la n yuriye. Dasura mi ya dammi ma n saɣisi i imani ŋɔ maa ŋuna man ku tooi deei li di yaɣi i imani. N suhira n Duuma ya deemi n nyɛviliya, dama la ka bukaata shɛli dunia ŋɔ puuni. Wula? N baaji nim ti zaŋla ti maŋ na m pa ŋun lahi n be yili ŋɔ. Bila ka di nyɛla N ku tooi n be yili ŋɔ ka bi mali suhupiɛlli. Ka di nyɛ yɛlimaŋli ka alahichi wum ti ma. Di zuɣu ŋɔ maa wuhiri ma mi ni o ku tooi gbubi ma bee o bi bɔri m mina. A ko ku chaŋ. Guli ma ka n kpe nti zaŋ m baaji na ka m mina zaa chaŋ. A ʒiya ʒini. Ka a maŋmaŋ ti yiɣisi ni a yɛn pahila o zuɣu ka yi chaŋ, ka chaŋ ka o niŋ yili ŋɔ. Alhaji man a ko maa ka a bɔra. M o gba ni yɛli shɛm ŋɔ maa, di malila nambɔɣu. Ninsal vuhim zaaha a ba yiŋa bee a maŋmaŋa a ti me a yili, ka vuhim dini ka ti zaŋ ti o? Nyaɣisim dini ka o wum ti sani? Di saha o chaŋ ka n doli mari so, m pa shɛli ti chaŋ ti ni wum nyaɣisim, ka a kul lee be a yiŋa. A ʒiya, a nya binshɛɣu din chani maa zaa, ka n gba suhupiɛlli n-nyɛ li, ka n suhuyurilim n-nyɛ li. N gba bi yu din chani shɛm maa, amaa n ka niŋdi li. Nyama alahichi ni ti yɛli shɛm, ka di nyɛla bɔ zuɣu? Ah, maa suhu n-yuri ka a niŋdi a yɛro laa bee ka a be ti laa maa bee wula zuɣu? A ʒiya, a ni tooi teei ni biɛhigu daa to ti. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. N biɛhi ma zubiri maa ka alaafee n bala. N biɛhi ma tu. N biɛhi ma tu. Tɔba ka a niŋ shɛm maa. Maa bi kpaŋ a maŋa. Naa zuɣu a bi kpaŋ a maŋa. Ba shinshɛɣu maa puuni bɔ bindi ka a kpe nti nya n-sɔŋ maa? Di ŋmɛri salim, di ŋmɛri salim. Bindi kpe nti nya a ni nya li sɔŋ shɛm maa bi niŋ. Yi ku kuna yili ŋɔ hali ni zuŋɔ, yi ku bi kpaŋ yi maŋ zaa kura kura kura. Di ku pa kpalichee barigiya, naanzuu barigiya, wula yi kɔŋko nyɛ ninsalinima? Kaman a tuma m-bala, ka a tuma m-bala. A ko n-nyɛ paɣ yili ŋɔ. Wula? Ai, wula, man bi bɔri yɛtɔɣa. Wula la wula, wula la wula. Ku kpɛm yili ŋɔ shinshɛɣu ŋɔ ni nti nya a paɣa ni nya bin shɛli sɔŋ shinshɛɣu maa ni, o kul pibigiri mi la o suhu yini. A ni shiri ku tum tuun shɛli ŋɔ maa ka so ku kpɛra ni o ti gbaai kom, ka di ti o jiŋlaa ka o yi kpe din ni nti nya bindi ŋɔ maa, o nini ni lan tiɣi ti. Yɛlima a yi yɛli shɛm ŋɔ yaa, ka bindi yi do shinshɛɣu ni di wumdi ŋun nyɛ o yuli pala di zuɣu. Di ŋmanila o gbuna, di ŋmanila o gbuna. A ku kpe nti ku nya bindi maa, o gbuna ni o nya li, di zuɣu ŋuni n-nyɛ li? Ŋuni n-nyɛ li? Ŋɔ yaa, a yi yɛli shɛm maa. Wula n-nyɛ vi? Ihi! N yee bi dura. Ma mi n-ni saɣi niŋ lala. Ihi! N ku kula yili ŋɔ halli ni zuŋɔ, dim suɣilo, amaa man ku yɛli maa maŋ Naawuni zuɣu. Di gba kpali chɛ barigiya naanzu chɛ zamba kaman barigiri yili ŋɔ. Wula! Di pa tayiɣisigu n-nyɛ yi tuma. I ko nyɛ ninsalinim yili ŋɔ, i ko? Ai, wula? Yama, a lee lo ti la vi dihibu bee? Maa mi dihi ya vi, a mi bɔri yɛtɔɣa, a mi bɔri yɛtɔɣa. Wumma, ai, di lan boli ti tayiɣisi. Ka di sa nyɛ yi tuma, ka tayiɣisigu nyɛ yi tuma. I ku kuna fa ŋɔ zaa, so binshɛɣu bi lan nyɔnigira. Yama, Wula? A ni turi dihiri ti vi la, amaa di lan zaŋ tayiɣisi ŋɔ maa ŋun pahi o. I zurimi, man ku kani ya mi ya shɛm pala tayiɣisi n-nyɛ ya mini a paɣa zaa tayiɣisi. Naawuni zu nyɛ ma nyini, hey, yama, lan boli ti tayiɣisi ka nya. Tayiɣisi n-nyɛ ya, tayiɣisi n-nyɛ ya. Yaba ka n gbaai wolisibu, n gbaai wolisibu, n gbaai wolisibu hal ka m ma bia N-ti zo ŋun kuli nyɛ nyɛpuɣu nyɛpuɣu ka o daa yɛli ma zinli n-yaba ka zinli maa kpɛmi hali dindali maa n daa bi tooi gbihi ka n tɛhi yɛlli la zuɣu n tɛhi di zuɣu ka di nyɛla ka shɛli man nuu maa ni faai maa domi ti ba ma o daa bi kɔŋ man nuu ni dini maa ni faai ka ŋun dini na beni maa Di ninkpeensi ka o daa niŋ ma maa. To din nyɛ ni fabili yɛlli ŋɔ hal ti fabili ti yi kpɛrilan so, ka o wuhi ma bahi ni n zom na ti paag a. Ni man dii yi paag a, ni n nintam maa ni ŋmaai. To n yaba, binshɛɣu din tahi ma na a dundɔŋ ŋɔ ni zuŋɔ m-bala. N zaŋ o kana kpe gbarigu. Paɣa yi nyɛ gbarigu maa bee doo ka a ku kpe o nuu ni zaŋ o na kpe ka a lebi liɣiri la. N nyari gbarigu ŋɔ ya. A ku nyɛ gbarigu ka gbatuŋɔ shiri ku be ka ŋun be shɛm ŋɔ ka a bɔri ni a nya gbarigu ya eh? A ʒiɛ so daa kana ka n ku wuhi o mi wuli mi daa bi lu ka o zaŋ gbarigu maa kpɛna kpe hal ŋun daa nyɛ gbari so maa gbari shɛba ban ku pɔri ʒini ŋɔ ka ʒi taabo paɣilim bili zuɣu ka daari bi maŋa ka di guuri maa di zuɣu ni a ku bukaata maa ka laɣi bihi ka o nya ka yi ti nyɛ doo ka yi daa ku nyɛ gbari. Bapra. Yaba. Man yɛla ya bukaata maa naaya. Bukaata. Kai! Kai! Alashi! Din niŋ la, m ma, ka zuŋɔ ka n tɛhiri la a yɛtɔɣa maa. Ʒini. Ka suɣulo ka ʒini. Alaji! La ilaha illallah Kwai Alhaji! Arnan maŋa ka a kuli mi ŋ-ŋɔ Alhaji ka n ŋɔ bumbɔn siɣi luhi a suhu ni. Ah! Naawuni zuɣu Alhaji a ma ka bɛ yoli. A ma ka bɛ yoli. Alhaji ka a kuli lihi ŋ-ŋɔ maa zaaha ka di ti siɣira ka a suhu ti a ni a kpɛm Naawuni taali ni paai ŋ-ŋɔ. N alahiʒi, ka kuuni ni alahiʒi nya a, ka kuuni ni musulimi nya a, ka dihi tabili ni a musulinsi alahiʒi, ka n ŋɔ chuuta ni barina ka di siɣi zaŋ a suhu bia ŋɔ ni alahiʒi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alahaji bee so yɛtɔɣa ka a mali yɛri ma ŋɔ ka ni a maŋmaŋa. Ʒiya pahi n suɣulo. M mini ya zaa zuɣu ka n daa niŋ lala maa. Pahi ya suɣulo. Di zuɣu ka n yɛn gba bi yu din chani shɛm maa. M mini ya zaa zuɣu ka n daa niŋ maa. Alahaji, kai Alahaji m bi dihi tabili, m bi dihi tabili ni a nimbiɛhi ŋɔ di daa pali kaɣaba. M bi dihi tabili ni a ʒi, a ʒi, a a ʒi di daa paliya. Kɔi Alahaji niŋ tuuba, zo n-labi n Duuma Naawuni sani ka a saha naɣi paai ka pa lala a bi niŋ tuuba Alahaji, a bi niŋ tuuba ka yi pooi kpi ni yɛtɔɣ shɛli din zaa mom alahiʒi ka n ni pun yɛr a maa, wa a ku nya gaafara. Ti zo ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛli maa daa daa di. A mi daa pirim di zuɣu kpe Naawuni taali karili ni pam alahiʒi. Biɛɣu ŋɔ ni ku neei ka a yi kpɛrila n-dihi neegi o nini ni yi, a bi nya fɔŋ ŋɔ ni duɣi gbarigbar shɛm. Kom kani bee ka lala, o ni yi n-kpa a tibili yini zaa o na bi labina ka di nyɛla kom yɔɣu ka o kpa maa. Ka nyin nyɛ silimiin tiŋkuɣibila. M-mali saya. A ni kpe yili ŋɔ ni hali ni zuŋɔ, a na mi chaŋ kuliga. Kɔnyurim ka di paagi a na, bindirigu ka di paagi a na ka a di, hali subu shee ti tooi zali a ka a su. To a gba ku niŋmi suhukpeeni n-niŋ a ni zansi zuŋɔ n-chaŋ kuliga nti tooi kom na. A naba ni kani ka daa bɔri naai ni ban malila naba bi shɛla da ka boli bi maŋ gbariti maa. So beni ŋun bi nya silimiin tiŋ kuɣu ŋɔ maa o ba lee o ti ʒini amaa o yɛn dihila dari Naanzuɣu n-tumdi tuma. To nyama, gbari so yɛla bi niŋ ma lahiʒibisi kɔbu binkura yili shee ŋɔ. Gbarigu oo, ka o mali o dahalali shitɔɣu n-wuhiri bihi tuma. A ni kpuɣisi ni a na bi kpa nyɔhi ni maligi Naayili polo oo. To chɛ maligi Naayili ka a ti nya gbariti tuma. Nyama, shɛba maanila kuɣisi yaa, ka shɛba shiri teelanim yaa, ka shɛba shɛri paanu yaa, ka naan chɛ ban wuɣiri palluhi. Ɛɛ, to a gba ku niŋ suhukpeeni ka gba chaŋ kuliga nti tooi kom na. A zo yi tooi na ka a gba tooi na, di yɛn nabimi. N ku tooi ʒi ba. M mi ni a ʒi silimiin tiŋ kuɣu ka a mali maa, a ni ku mali silimiin tiŋ kuɣu shɛli maa, a ku zaŋla a yɛn niŋla suhukpeeni n-tooi kom maa kpuɣi pa a naba zuɣu ka daar a. A nyin ti ni gbarigu n-nya a ka a ka naba, amaa a lee mali noli ŋuna bee ka lala? Zuŋɔ la zuŋɔ shee a gba chaŋ kuliga nti tooi kom na. A gbaritaba siɣirila kuliga oo, a gbaritaba bi siɣirila kuliga. Niŋ suhukpeeni ka gba ku paŋ a maŋ zuŋɔ n-chaŋ kuliga. N suhura n Duuma na deemi n nyɛvili, dama n lan ka bukaata shɛli dunia ŋɔ puuni. N ku tooi ʒi. Ti suurimi na dahimti n-saɣisi ti imaani. Ŋɔ maa ŋuna man ku tooi deei li di yaɣi n imaani. Zuŋla ka yi ku shɛli di yɛn leei maŋ zuɣu ma biɛrimi ka n ka yiko di yɛn galo nyɛvili n suhura n Duuma na deemi n nyɛvili dama n lan ka bukaata shɛli dunia ŋɔ puuni. Nyini n-deegi n naba ka lahi deegi n yura ka deegi n dunia zaaha dama n kɔŋ n suhupiɛlli. Ti suhurimi ni a dahimmi ti n-saɣisi ti imaani. Subhanallah. Nyama paaki ma paaki ma nyam bipuɣimbila ni doli shɛm. Mali paaki mali paaki paaki ma paaki ma paaki ma paaki ma mali paaki mali paaki. Kama pasaba yi din le nyayo. Ni bi ni kuya wo. Di bɛ polo. Yama chama chama ka ti sɔŋɔ kuli so yama. Bi puuni ko n biɛŋ ŋɔ ka chɛri kuliga wula gɔya niŋ ʒi kom. Ni sani ni kuya wo direba. Foma foma fom ka ti paai yiŋa. Foma. Toori ŋɔ maa nyɛli maa boo. Dini bɛ kpɛ maa. Yama ni dini bɛ kpɛ maa. Ni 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 a nudirigu polo maa mali paaki dini. Ah! Eh, paaki maa. Di polo shɛjɛ le tum lari tumo maa. Eh? Ah! Niriba ni kuya n-ku tim bia ŋɔ kuliga. Ah! Ka sa shɛm tum shɛjɛ tali o. Ma, a bi nya ŋun le tim bia ŋɔ kuliga. Laa, a yaa saɣila la pam. Ka daa nyɛ n-chaŋ ti bo jaaki m-pahi a maŋ zuɣu ka o tom ka o yɛn boli ma yu shɛli bɛ ni sheei je ŋun mi n-lɛbi a lali. A yɛligu wuhiri ni nyini tim bia maa kuliga maa, m maa bi zɔri Naawuni. M maa a tuma maa so n-yɛ tuma ka a tumdi maa. Mali saɣifaara, wato nyini n-zo Naawuni dibe o. Di booni ma yu pahi. Ai! Oo, a je Yaari booni ma yu pahi. A ni tum ŋɔ ka booni ma yu pahi. Tumɔ a kolibila, gafara yaa. Nyama, Di booni ma yupa pahi. Yaa di booni ma yupa pahi. Ni chɛ ka a baŋ ni kadama n gba malila m manima, amaa jilima zuɣu ka n tiri a ka niŋda ka shini a maa. Chɛli a ni yɛli shɛli ŋɔ ŋuna, a nini ŋɔ a ni yɛli tiri ma n-nyɛ a maa mini la bala zaa ku. Dama o ni ti yɛn yili simpa yila nɛma ŋɔ maa kpe tatabti ka o yɛra, Ka o ma nya maa, n mini la ŋuna. Bala zaa ku o ni nɛma ka o ti yɛ ŋɔ nim maa simpa yila ka o yɛn yili. Ti ni yɛ ŋɔ so bi lan yɛli. Dama m ma n-tiri a jilima pam ni a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. Ni booni a m ma shɛli maa n-chɛ ka n chɛ n-kabigiri vɔɣu pari a zuɣu maa. A nya a di nya nyini shikuru timo maa, ku zom Naawuni lem bia ni be shɛm, m bi tɛhi ni a bia m-bala. Gunda faarigu, zaŋm o ti gbuba, a nya a jaaka. M ma nyama, a biɛhigu wuhiri ma ni a bi dɔɣi, a bi mali. Lihimi n zuɣu ni, hal nti siɣi naba ni, yaa m be shɛli polo nti a bi tiŋkiri ka tɛhira. Tɛhi ma a zuɣu ni nti tɛhi a naba ŋɔ ni. A nɛma ŋɔ maa yaa, wɛi, di niŋ ma yoli pam. Naawuni dini n-yɛ ŋɔ bɛ bi lan yɛri li. Ninkurilim ka n ti a, ka a yɛri a yɛtɔɣa maa tiri ma, ka m bi labisiri li tiri a maa. A mi lan ku tooi yɛl a la yɛtɔɣ kara yɔɣɔ, hal a ni niŋ binshɛɣu maa o, hal n naan tooi chɛ ka yaa di a, ka a baŋ ni kaman a ni niŋ shɛli maa, di bi tu ni a niŋ li. Yaa ni tooi yi shɛli ka ti di a, ka a baŋ ni. A buɣim ti yɛn tooi biɛla, amaa a mila buɣim ka a ʒiri maa. Yaa buɣim ti yɛn tooi biɛla, a mila buɣim ka a ʒiri maa. Bia maa, a yɛra ka a yɛligu pun ti wuhiri ni bia maa ni yi bɔra man zaŋ o kuli. O ni yɛn be luɣ shɛli polo maa ka bala n-kpɛri ni be shɛli. O yɛla ni yili ŋɔ bibila ŋubiro bɛ o. Yo yɛla ni yili ŋɔ bibila ŋubiro. Waɣiri n-chɛro, dom waɣiri yili bi chɛro. Ya waɣiri n-chɛro, dom a tuma kuli shɛli maa wuhiya ni waɣiri n-chɛro. Ŋɔ yaa, ka waɣiri bee bibila yɛltɔɣa n-nyɛ li. Naanzuɣu kunduna n di yɛn ŋubo. Ɛɛ to mi ku lan je kpe. Ni zaŋ o kuli. A ti nyu a ni taɣi nina lihi o. Kom maa n-kpaali bahi soya ni zuŋɔ, n-kpaali bahi soya ni biɛɣu n-deei maa gaɣili. Deei maa gaɣili o ku lan gbe yili ŋɔ. Ayi, zaŋ baaji maa na. A zaŋ o baaji lan ma, deei maa, baa maa baaji. Fo maa noli, nambɔɣu ni ka shɛli a bi maligiri a ninni. Nambɔɣu ni ka shɛli a bi maligiri a ninni. A ti nya o, bɛ ni naba ka a koona, a ni kali poog a maŋa. Fo maa noli bi ka a kumda, a mi la ni mali a kuli luɣ shɛli polo maa, a ni kulimi ti baɣi ya yuɣu. A ni dimi ka nyu. Laa ilaha illallah. Ka paɣa zaŋ gurima yɛli ma yɛltɔɣa shɛŋa ni o niŋ. Alam bɛ ŋɔ so nabi soli maa dee zuɣu puli biili maa a ni sa wuhi maa yuli maa gba di gabi ma mi a mi a yuli maa nabi n tuzo paɣa yuli n dan bala gba o nabi mara mufida ah soli maa N sa kana shɛm ka ti zuɣuri maa na bia bee ka ti suhuri maa bia shɛm maa, ka a kumdi ka m balim maa ka ti na balim tab je maa, sa bi tooi bɔhi a yɛtɔɣ shɛŋa din chaŋ a polo. Wula ka di kana hali ka a ti be lala sonya ŋɔ maa sani bee wula n-lee nyɛ a mini sonya maa yɛtɔɣa ka o sa N sa ti nyarila a nyari shɛli ni nyari maa. Oh, yɛlima binshɛɣu ka. Naawuni ni bɔhiya pam. A yi biɛɣu n-chɛ li. Dabba yi ti zooi buɣim ni gari paɣaba. Naaba, doo n-chɛ ka n ti ʒini ʒi shɛli. Eh? M bi wum. Bɛ gbaari maa ni wula? Doo n-chɛ ka n ti ʒini ʒi shɛli. Wula ka di kana? N yɛla n yi doo nti chɛ ka n ʒini ʒi shɛli. M mini m ma n-daa be beni ka nachimbila so nya ma ka yɛli ni o bɔri ma. Tɔ! Yɛlimaŋli, nachimbila maa o niriba daa je. To n daa yɛl o, Yo miri ka o ti zaŋ gbarigu bee gbaliŋmaa lan kana yili ŋɔ ni o bur o mi. To zuŋɔ o bi ʒi lala na ka chaŋ ti zaŋdi balinkpɛrilana, jabɔbirilana, kpibilana, bumbolana. And look at that! Nyini yi daŋ kuli bi zɔri dabiɛm. A ni daŋ ku doli hal nti paana yuli ŋɔ sambani ni maa, dabiɛm bi mal a. Eh? A bi mi ni a ku tooi kpe yiŋ ŋɔ, ka a yili kpɛrili m-bɔŋɔ. Di zuɣu di nyɛla a min o yi diɛmdi ti ma, ti yaɣi yi diɛma. A wumya? Ti yaɣi yi diɛma. Bilahi, ka ŋun bɔŋɔ ka a ba yɛn daa bo maa? Ŋun daa ku bɔŋɔ niŋ shɛm hali ka o niriba maa ti saɣi ti. To, o niriba maa ni saɣi. Ti invitation card ŋmaabu dali ka n nya sarati. Nimaani bi neei ti ma ka a nya sarati di zuɣu ka a ʒiya. Ti invitation card ŋmaabu ka n daa chaŋ ni n ti meeti doo maa ka ti ŋmaai ka loori ŋme ma. Kai! N ni yɛri a ŋɔ maa, loori maa ni daa ŋme ma ka bɛ kpuɣi ma chaŋ ashibiti. To, ka bɛ tim ti yɛli ma. M ma maa mi daa mali doo ka di je suhusaɣingu n-tɛhi bɛ ni daa kuli chaŋ ti yɛli ma ka o doro maa yiɣisi. Bɛ zaŋ ma ŋɔ ka n nini ti neei ka dɔkta maa cheeki ma zaa ka yɛli ni m mali alaafee Naama Naama ni shiri kpimi. Ti suhurimi ni a dahimmi ti n-saɣisi ti imaani. N ku tooi lahi yiɣisi zani. Kai. So n nini daa kahigi mi ka bɛ daa zaŋ ma kpe ka n ti nya m ma ka m ma daa kuli kuuni mi ka n daa kuhiya pam. Lala azaaba maa ka m ma maa daa kuli beni hali nti kani. To, n tɛha ŋɔ ni yɛra ŋɔ maa, lahabali ni daa kuli paai n yidana maa ni n nyɛla sarati, m mi lan kana hali ni zuŋɔ. Hali ni zuŋɔ, man nimbila ŋɔ di chihibu. A bɔrimi ni a yɛli ma ni a mi ŋun daa yɛn niŋ amiliya lala bidibiga maa ka o bi kana ashibiti maa ni? Kai, Adam bia nini kuuya. Ka wula ka di kana ka a ti be lala paɣa sheegi sonya maa di sani maa? Wula ka di kana? Ma ni kanna ka bɛ yihi ma ashibiti maa n-zaŋ ma kulisi. Bɛ ni zaŋ kuli n-ko m-be yili maa ni. Man nini di pun bi neegi m-baɣa. N kɔŋko maa, n naba kani, wula ka yɛn niŋ? Lala m ma amiliya maa, o bia beni, o bia maa ŋuni n-daa nyɛ n-daa vi amiliya. Ka n zo maa daa kana ti yɛli ma ni n ma pahi suɣili ka o zaŋ ma kuli bɛ yiŋa, ka daa ʒi ma kuli. Di nahiŋgu ni ka n ti be sɔŋ ma. N sala, ŋun daa yɛn nya a daa buya amiliya, o yiŋ ka a be, o ma n-niŋdi a shɛm o niŋdi a maa. Vida, di chɛ ka di muɣis a. Nintam bi naara, ŋ-ŋɔ nyɛ nintam di naaya. A nya a ni paana yili shɛli ŋɔ, di chɛ ka shɛli muɣis a. A yɛli ma ni a shee maa dɔktanima maa daa yɛliya ni di ku lan tooi tibi. Dindee ni niŋ ka di nyɛla sarati n-daa niŋ ka shee maa dam maa. Di di nyɛla Naawuni nam ti zaa naan pahi suɣilo ka ʒiya. Amaa dindee ni nyɛla sarati n-niŋ ŋɔ ni bo dɔɣitɛ maŋa shee n-gbaari a alikauli, Naawuni ka m mali ŋmɛri yɔɣɔ. Yili ŋɔ a ni kuna maa muɣisigu baligu kam din yi bia maa zaasa din suugi a zuɣu, binshɛɣu kam a ni bɔra, n nyɛla ŋun yɛn niŋdi ti a. N nyɛla ŋun ni bo dɔɣitɛ maŋa ka bɛ yuli li di zali n-chaŋ tinduya ti bo doctors na ka bɛ ti yul a ka a nya alaafee. N nyɛla ŋun yɛn niŋ li. Muɣisigu, binshɛɣu kam mini muɣisigu yi gbaag a, nyin yɛlim ma, n nyɛla ŋun ni niŋ li ti a. Di zuɣu chɛ ka a suhu doya, yili ŋɔ a yili m-bala. Dabisili kani ka n ti yɛn ŋmaligi n nini bira a nambo zobo. Yɛn gbuba mi ka n ti zo paɣa la. M bi gbaai li. Amiliya maa puli. A yɛligu maa viɛla. Ni di yɛla a doctors maa yɛtɔɣa maa, ti ni ku ʒiya ŋɔ n-di yɛn pilila bɛ shee bɔbu. To a mi ni yɛli ma ni a malila puu ŋɔ maa ni pahi suɣilo ka tabi ka Naawuni tabi sɔŋ ti ka a nya Naawuni sheeg a ni alaafee bee ka a dɔɣi puli maa naai ka ti bo doctors maa shee ka bɛ lihi a shee maa zuɣu. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn gu a ka chɛ suhusaɣiŋgu balibu kam ni din yɛn nahim ma hal ka a ti dɔɣi puli maa. Di zuɣu Naawuni ŋun deei sheeg a ni alaafee, a shee maa yɛtɔɣa ti ni kpe. Maa mi ni pumpɔŋɔ ŋɔ, n Duuma Naawuni larigu. Di nyɛ a ni yɛri shɛli maa, di yɛri di yɛri suti. Din polo ŋuna hali man maŋmaŋ n zɔri a mi ti ʒiya ŋɔ. Laɣiri ŋuna m mi ni hali a ni ʒiya ŋɔ gba wei a gba pa a pa beni tooni. Din ŋuna m mi di yɛra. Maa daa ni barika. Ai, zaŋ li n-sɔŋ. Tɔ, pumpɔŋɔ di niŋ ka n Duuma Naawuni niŋ yiko ŋɔ. Naam. Di bɔri ni ti niŋ amiliya. Ti ni yɛli la o di yɛtɔɣa maa kpe. Robert maa mi, m mi palila m maŋ alikauli n ku di so amaana n-ti so. Naam. Di zuɣu ka n yɛn suhi bia ŋɔ maa. Dama, ɛhɛ, a ni tooi teei leei shɛli ti daa chaŋ ka n tiri guy so wahu. Aah, ti daa be loori la ni ka a tiri ma guy so. Ɛhɛ. Ka n leei suha. Ka yaa yɛn yi daan kuro maa maa. Ah, ya, ya, ya. Ka bɛ baaba bɛ. Ka n leei suha. Ka a baŋ a yɛn niŋ shɛm. M bo nachimbili maa shee. Ka ti mini ba di nya taba ka ti labisi bɛ daa maa ni ti ba. N gbaala m maŋa alikauli ni n je ni n di so amaana ti so. N je ni n di amaana ti bia maa ba, m mi je ni n di bia maa baaba amaana ti a, ka n lee suhi a ka a laɣim ma na ka ti zaŋ bɛ daa amaana ti ba, ka amiliya maa dabisili naai pali. N je ni n yɛn lo amiliya maa ka so daa amaana be n sani. Yɛlimaŋli, a ni yɛli shɛm maa, taali ka di puuni. Hali a ni pili li, a na bi naai li kaman baŋ a ni bɔri yɛtɔɣ shɛli maa. M mi a ni kpe n-kpahi naa pam. So bini doya bi bɔri ni a sheeni gba bɛ ti yɛri a kpuɣili bee bɛ ti yɛri a fali. Di zuɣu a ni yɛli shɛm maa viɛli pam. N ku di saha bakɔi ŋɔ puuni ni lihi zaŋ chaŋ daba ata sunsuuni ni kpaŋ maŋ bo n-nya ba o mi o laamba maa n-ti ba tibili. Di zuɣu m mi a ni nyɛ so. A ni yɛli shɛm maa di viɛli pam. Amaa n di mali soli ni n yɛl a ni a bom lala n zo maa shee. Amaa N yɛli ni a bombu shee. Ban shɛri nɛma yeeni ti maa ka di saɣisiri ti ka bi zahindi ti maa. Bɛ ni tooi kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ka naa lan dii m-baɣisirila baɣisiri shɛba, suhi mi ka kɔbili. M mi daa yɛla, Yaa n ʒiya ŋɔ, a yurila lɛbila ʒim bɛ n suhu ni, dini n-tiri n suhu alaafee. Di zuɣu so yi ti dam li, ni ŋuna man ka o dam maa. Di zuɣu n ku saɣi ni a lan chaŋ lala chandi chandi maa. A yi a tuma ŋɔ, a ni kpalim ʒiya ŋɔ gba a lan ka saha mi ti yɛri ni n yɛn chaŋ lala chandi. Di zuɣu ni bo soli yaa ni n ku di li saha dabisi ŋɔ ni din niŋ. Ɛɛn din niŋ. Amaa a mi a ni yɛli a ni bɔri shɛli din ka m bɔra. Aai aai a ni yɛli shɛli maa ŋun viɛli pam. Okay. Abdi, so a bɛ kpi. Hey. An di bindirigu. Yes. Kpɛma, kpɛma, n gaya. Akinyeli ningu katai lambi nyɛviliya Achinyeli ningu katai nyurugba nyɛviliye. Ajiya, ʒini maa ʒini maa. O ʒirimiya ʒirimiya. Ajiya mara. Na ka yiŋ bɛ wula? Na. Alaji bɛ wula? Alaafee. Na. Tuma bɛ wula? Na. Ka dundɔŋ maa bɛ wula? Alaafee bɛni. Aba. Ka lɛwula nyɛ kpɛra. Okay. Alaafee ka ti nya. Ti kana maa. Ti ku ʒila yiŋ ka di nachimbili so ti kani ni loori. Naa yaa ni o kana ti boli ti na. To ka m buhi o, o ni buɣisi buɣisi hali m bi baŋ to ka o yɛn ni ti yiɣisi kpe loori maa ka o zaŋ ti na ka o zaŋ ti na ti yihi ti ka yɛn ni ti kpahim duu ŋɔ maa ni di a be kpe. To din tahi ti din che ka ti kpe na maa m-bala. N dirɛba m-bala. N dirɛba m-bala. Di viɛla ka m ma ni dii booni ya gba. M bɔri ya ŋuni m-bɔŋɔ. Biche baby, mbichatale. Junim ŋɔ din tiri suhupiɛlli ka tom tiri ti yɛlli ka di ti nyɛvili. To, di zuɣu ka m bala maa ni ti labisi yi daamaana zaŋ ti ma. Yi daamaana maa ŋuni n-ʒiya ŋɔ? M-bɔŋɔ. M ma ʒiya. N yaaŋa m-bala. A ʒi a yaaŋa m-bala. Allahu Akbar. Di zuɣu ka m boli ya na ni n ti zaŋ a yaaŋa maa n-zaŋ ti ya ka yi zaŋ o kuli dama ma ni pa ʒiya ŋɔ m ba maa lahi zaŋ shee. A mi nyɛ biraala shee ni ʒiya saha shɛli ŋuni n-nyɛ m ba ŋuni n-nyɛ m ma ŋuni n-nyɛ n dunia yɛlli kam ni pa ʒiya ŋuni m-pa nyɛ n dunia ka n ʒiya di zuɣu ka m boya ni ti labisi Abdul tin ya ka chɛ ti maani la amiliya shee ka n zaŋ yi daa maani tin ya ka ti naan lo amiliya a ʒiya ni ku boli ya shɛli zuɣu. Mufida, a yurilim zuɣu n lan ka ninsalinima. A zuɣu m bi lan mi ni yɛn niŋ shɛm. A yurilim zuɣu m bi lahi dira. N zaŋla yuma Mufida teemi m mini a piligu. M mi ni n tum a taali. Pa solo Mufida. Please. Man bi gbubi a taali, a mini m ma zaa man bi gbubi yi so taali. Yi taali bilifu ŋɔ di kaman suhu ni. A ŋmanila konyurim n-zaŋ ti ma. A ŋmanila bindiri shɛli ni dira n-zaŋ ti ma. Mufida n suhiri a mi. A ni niŋ ma ŋ-ŋɔ n ku tooi be dunia. Dunia biɛhigu ni nyaŋ ma. N dunia biɛri kpalinla a nuu ni Mufida. N zaŋla yuma m-bo a shee m-bo m-bo n-je. N zaŋla yuma n-sɔh a zuɣu Mufida n sunsuuni je Mufida. Di niŋ ma ŋ-ŋɔ Mufida, Mufida. I, my soul, I can't live without you, please. Mufida. M bi gbubi taali. Naawuni zuɣu ka n yɛra, man bi gbubi a taali. Yi si ʒini, man bi gbubi a taali, man bi gbubi m ma gba taali. Man bi gbubi so taali pahi n zuɣu. M bi gbubi taali. Yɛltɔɣa maa kuli bɛ Ma yɛri Mufida tiba ma ma Mufida zaasi ma n ku tooi boli ku tooi. Ma. Saha maa zaɣ viɛlli n suhu. Ka ʒiya man pun yɛla ni gbubi so taali. M bi gbubi taali. kumsi. Sura miya damti nsasi ti imani ŋɔ ŋuna man ku tooi deeli di yaɣi imani. Bilal. Muna yurilim ŋɔ di yuya pam ka mali sɔra. Ina yurilim ŋɔ di yuya pam ka mali sɔra. Amasungo yamaneya ifayilela. Amasungo yamaneya ifayilela. Amasungo yamaneya ifayilela. Amasungo yamaneya ifayilela. Tesura mina damti nsasiti imani ŋɔ ŋuna man ku tooi deeli di yaɣi imani. Sura nduma ya demin nyɛviliya dama la ka bukata shɛli duniya ŋɔ puuni. Sura nduma na demi nyɛviliya dama lan ka bukata shɛli.